Teman bai tau chief guest bai ngoi dai, special guest ERK Pinten Moi Konyak, Executive Engineer, Power Department. Teman kempu sotok kai. Thank you. Yigak le thau keman program tuan bawai. Kochin dau, gangsem phala tai mi. Tuni hami nyui ding ma. Pasudei, K Ponwang, Ang, Ungle, Pasudei, Thopong, Lungnyei, Yalam Ang, Ungle keman phei, Pasudei, Tingyum, Yanhai Ang, Ungle, keman a, Lisin Onle, Tinyi keman phei, special guest nyik mi, ERK, Tingten Moi, Konyak, Executive Engineer, Power Department, Ungle khabei bei mi, Nyasinao, oh, sorry, Hunya, Ungle, yigak le hami ma. Pumilok, hikau mau pei bu pastor wing le pei mi, Thutiang Balan, Ungle, yigak le. Hüko wi yi wi le pei mi, tüo tiang nyulan. Youth Director President wing le pei mi youth lan. Ungle, yigak le, tana Students Union President wing le pei mi Students Office Bearers lan, members lan, Kangbura, ungle, Lungkunong ma, VG Commander, ungle, yigak le ayo, kue ka ngohpulan. Apa ate gam, anyu anya gam, ungle, tenyih, hami ma, aogeng, kaman jimte aogeng ilabe, hami, kümteng kama aogeng idei, mi, Konyak kama aoleng idei, hapa aogeng, mode, kamane, sengong mia, jangai, kafe me kabulan, case lan, lungmei lan, keman ma la ka ai kalan ya, appeal leslie kaman sengong lak ting da, wenyik welam mi, hami aogeng mo, hami aogeng festival ta ngo dei, hami aogeng mo um lak ting da, ma nyibu tengkau, ma yam khan mi tengkau teitak le, api yi me yan ngohpulan, mama nyui ting ma, mama tengkau ma, teiku itak mi nyui ting ma, meke yingen mi nyui ting ma, kahko itan mi nyui ting ma yan ngohpulan, anyi anya gam, neman te yigak le, tenyih, hami ba, aogeng mo nyu, Tanai Students Union, ungle, Tanai Baptist Youth lan kaile, organize nyang mi, tenyih mabu, 4th April 2026, hami ba, aogeng taitam kaile neman dau, neman kembu dau, mongmei le, pol le lami, ungle neman dau, welcome nyang dau, re mi, hami ka, kawang ta, hami ka, neman da hami ka ta tam dai. Tenyih kaman tun le baulak, taitam halongo dai, Tanai Village, Konyak, Aoleng mo taitam. Nyih, 4th April 2026, hipak 9 AM. Hipak 9 AM de ngo de bu gela nyue. Wat sigang abi le pang bau ding da. Timing abi up down ngo dai gemi ya. Thukung da mi ka ta tam dai. Nyuijing local ground. Special case, ERK, Tingten Moi Konyak, Executive Engineer, Power Department. Ekiang yu, pu wanglam, yepi be anglak. Preserving our culture. Program halongo dai, chunlak taitam. One, kung wilak Pajai Y Pongching. Two, tui wang a yuplak Nyainao Monglong T ABW. Three, hembeng amai loklak Indigenous Band Tanhai. Four, mongmai ngao ilak Yinjiangba. Program a gelengo dai gelanyue, program three phei ma, indigenous lan lok phei ma, organizer lan da ko sanbak ta eptam dai. Five, Sekolan Puhem Loklak, in charge, Nyuima, Piangna, Yanhai, Hai, Nyuima, Ulem Yalam. Six, Auleng Chiang Ilak, Pachei N Tungna. Seven, Wonhei Wangpu Hipak. Eight, Menyong Ngao Ilak, President TSU. Nine, Tuitema, Muiman Yua, Yupu Wilak, Pachei M Matna, Pastor TBC. Ama hami me yigak le NB Singlak Ngaolan. One, on 4th April 2026 ni Konyak Aoleng mo taitam ngolak, Nyuijing a local ground me ngolak. Two, Yinjing me ngohpu Tanhai nyupu kahtalan, moilan hatüo taitam me omlak jingne, peikei she nanpheng nang. Agami bama, tüo nyi-a pu-o, attire dress, moilan-e yahyange peilak. Four, ground arrangement namnolak jingne, TSU hei TBBY lan ngohlak. Five, sound system namnolak, in charge Pajei Sayong hei Jeinao Topong nyi te nyinge tamnang. Six, tüo nyipu jingne, pan mepu, naoshinga each pong yahlak, tüo panlan kaiye lilak, volunteers. Seven, weilak items hüke ngohlak. One, puhem pan wise. Kuke leilak, Brigade A, Pajei T Sopong, Brigade B, Pajei L Matang. Two, log drum group pan wise. Weilak, in charge, Brigade A, Pajei W Yanyak, Brigade B, Pajei Wangam. Three, Hao te onglak bamboo climbing. Juniors, five person each. Seniors, five person each. Four, yang matlak tau cutting. Seniors, five person each. Five, wong lilak rice cleaning. Naoyalan, colony wise, one person each. Judge ne TNSK lan ngohlak. Six, la keplak gun shooting, pan wise, five person each. Seven, wan sulak fire making, hami khakung singlak tengda, jimi kaman pusiba sanbang ma, wan chik lighter jimoi miang ai de ma, pusiba sanbang ma, nyu siki jimoi miang seule, jimoi miang ha, lenglak, jimoi kabong miang dak te ma tang me kemi wan taklak te ibu ngodai. Wan sulak fire making, pan wise, five person each. Eight, tug of war women. One, TNSK in charge president. Two, Sausa Nyulan in charge women secretary. Three, Namno Nyulan in charge Nyuima Menching. Four, youth ministry in charge general secretary. Nine, tug of war men. One, village council in charge VDB secretary. Two, Nagaland VG in charge Pajai Lungkap. Three, Pumenok in charge Pumenok secretary. Four, Pangchut in charge Chainao P Pangtiang. 10, hatüo taitam jingne moilan-e yoppe tangha. Amen. Tempulan Students Union hei Youth Ministry kaiye tenyihpu taitam tempu ngohnang. Thank you. Sa teman taitam te leiya. Taitam number 2, toiwang-a yoplak jingne teman phei Nyainao Monglong T APW te sa hipak ep tamnang. Taitam pha ngohpu kih-e tao teman phei yopnang, yopha. Hallelujah, jao hüyange yin Kahwang Üpa Jesu hipak lao linge taitam temyange nang phei yoppe tanyangki. Nang yashan yali shüpshe wange ngoipu tangme tenap Youngwanpa Kahwang Üpa nongnong Christian kahtalan tangme. Hüyange Youngwanpa Kahwang nangte ütinglakpu nang nyihalan tangme yashan yalipu juwan hipak ümei nange moiman tam Üpa nangte yelakpe minyong phapoi. Wangdang jao hüyange yin Kahwang. Konyak chingnyu chingha kanphi me yashan yali i shia namano pone yahpu Aoling Monyu taitam üyong. Tenyih Youngwanpa Kahwang Üpa longkonung jingshao me hatüo taitam han hipak mepu üte sheme pha ngohpu. Pu wanglam jeng Youngwanpa Kahwang üpong taowe shinge yahlak jingne teman tenyih shepei jeme ngohnang. Wangdang Kahwang waiwang nange teke tine tamyang pha. Hüyange Youngwanpa Kahwang ünu kashihpupa lüpelaopa ngaiye. Tilalak mu pejuplak Youngwanpa Kahwang hatüo kihpu taitam ümenglan üshei-o nange tine tamyange. Tenyihpu taitam Youngwanpa Kahwang jinlalan jingne. Hüyange Youngwanpa Kahwang Üpa hatüo chingnyu kahtalan teman jingne. Pine yo-okpu Youngwanpa Kahwang Üpa. Phao ja phei üta te ngaiye tampu taitam üyong ja ne menge. Hatüo taitam müktishiwapu me moiman phei. Ya-e namano oklak ne üjaopa yin Kahwang Üpa hatüo chingnyu chingyang nange yome pao teka ange tam pha. Tenyih Youngwanpa Kahwang hatüo taitam me meitam peke pha ngohpulan moilan tangmo Youngwanpa Kahwang nang üjaopa ümyange. Taitam shemei yomapu phei linge jonne namano oklak ne nang üjaopa yelakpe lamoi pha-o she. Linglak toishaolan taitamlan hüyange. Nang kahtalan teman üyin nang yak mong te shemen nang te phane pha tong yoppu hei tüolan üshei tangme Üpa nang monge yong. Amen. Kahwange moiman. Taitam jao tame yoppu teman phei, sheko wangnyu te yelakpe mongmei yahnang. Sa taitam te leiye yeshao me, sa yelakpe, taowe. Yelakpe, ünpun. Teman phei chief guest pone yahlak. Hipak taowe yelakpe. Tane Baptist Bumeinok Youth Director pa te sa yelakpe hipak ep tamnang. Moilan te nam mei. Happy Aoleang. Moilan te Happy Aoleang. Mongmei ya. Okay, wang simba taipu. Tenyihpu jongpa. Üno, i inone, i shiyangpu tenyihpu special guest. Engineer ke Tingtenmoi Konyak. Engineer, Executive Engineer Power Department. Üno, ang, GBs, Pastor, Associate Pastor Women, President DSU, VG Post, Commander Tanhai, VDB, ENSK, Youth Leaders, omokpu yinpalan, Organizer Team lan, hüyange kane taipu Tanhai chingshao pangnyuha kahtalan. Hipak hüyange üyin ümei jingne she üwangne teman lingpa Kahwang te minyongpu pha. Hatüo hipak shokono taowa, hatüo yahupu jingne yongnang. Ünpon ngao, moilan te mongmeipu, pon yapu hatüo ngao inang. Teman hatüo taitam ne menolak jingne, yoppu hipak yahyange wangyangki, ngaolan pha tanyangki, moilan. Toi me, ngao me, yoppu me, semen lampi me, temante jemyangki, Students Union, hüyange Youth Ministry te. Moilan te mongmeipu, pon yapu, donors lan, shayangpu kih-e toinan me phapu, shingengin me phapu, juteih me phapu, moilan te mongmeiye, pon yapu hatüo inang. Üno, jimpu pangnyuhalan, teman, Tanhai nyupu kahtalan. Ütam, jila tawan mepu mapu yipu, ngiwante mongmeiye yahnang, numan moilan te ünpon yahnang. Hüyange, isi angpu teman phei, tenappu special guest. Ülao yeji, hüyangpoi yoi teman nyupu kahta. Teman, Tanhai nyupu kahtalan tangte peiye. Mongmei ngao ja itüo pha she. Nangte aope teman-e approach ne mengyah pei. Yonge willingly accept ne mengyangki, teman-e mongmeiye yoppe tanyangki. Nang tenap, hüke yang moyo okpu te. Tanhai chingshaowe, pangnyuha moilan-e, organizer, team lan teman-e yonge mongmeiye yahpu, pon yahpu, hatüo ngao inang. Hüyange, tenap teman-e nang hanghi ngao tüolak kei, hanghi mongmei ngao ilak kei, hanghipa hengpu ngao ja ilak kei, hatüo pheinao. Teman jingne yongpu toinyu long, hatüo ngao ne, mengkelak she mong ne me taipu hatüo inang. Ngao ilak ma ngohnang hüyangpoi yo hipak-e jangha teman-e, moilan te mongmei pei, pon ya pei, Aoleng mo kaiye she hatüo, yelakpe inang. Sha teman-e, tenappu yinjengpa. Nangte, yonge mongmeipu haopu ne teman-e. As a token of love, üjing apu hingao yak jai pao nang taphei, sir, nang ngohpu nyoi jing me jing me lam nang me ja me sholak jing, yonglak jingne she yongpu tao tongnang. Hingao namlo pulan tung kai. Tanhai Longkon nonge. Hatüo jinlalan jingne, wangngai lamnyu epe tam phao, hatüo yang lao ya yang lam lei tam pha she yang ja pha tamnang. Hüyange, nang yangphang me teman moilan te kepa üm me. Hüke ahngpa-o she Konyak-e yi inonpu Konyak inyi ja. Hatüo nangte pha tamnang, yonge, yawang yongoi nok hüyangpu mongmei she ya pha-o she hatüo inang. Thank you. Üno yelakpe, hatüo me. Tenyih teman phei. Aoleng jeng üjing-a, khoiye temante nahalan-e shingne tamlak jingne jengao pha she. Teman phei pa jai, entungna. Teman phei üpa te. Nyikyangki sha i om ngohnang, monge me tainang nange, ngaopu kaiye temante moiman-e menglak she. Tüokhei nang ngohnang shotjing ma ke jam yongpa. Mongmei yanang. Next me, temante, ükhong pangnyu ha-o, mapu jema pongpu ngohyangki hüyangpoi individual nyulom palom te mongmei pei she üjing hapu teman, team tapulan teman min me ngao jeng pha nang. Apu nyu apu pa sha hatüo me omyang yangon, yenang ok hüyangpoi noksa kahtalan nyuishim nyuishimpa. Nokponglan om shu kema mam mam she hatüo hingao yahlak jingne she yoppe to tongnang. Teman phei nyanao pi nanglung. Temante donate ne mengpulan. Taowe me i phong ya. I phong ya. Yes. Taowe me W Esther Mon. W Esther Mon. W Esther Mon ngoh ya. Yaman. Ütam me jiyapong. Next me teman phei Jeinao Pangmei Mon. Jeinao Pangmei. Mon. Next me teman phei Nyuma Aman. Aman. Ya, anyone? Awi ya, boy ya, boglak. Next me teman phei Nyuma Nyulong, hatüo dukan yune mengkelak. Nyuma Nyulong. Taowe me teman phei Luipong Kohima. I om me yok pun mema atam ya boglak, Luipong Kohima. Taowe me N David. Teman phei Pache N David. N David. Awi ya, bu ya, bau. Ano taowe me teman phei David Kohima. N David, phei me David Kohima, yelak pa. Yelo, yengoi bungoi bung yo. Taowe me Pache Lungwang, Lungwang Kohima. Lungwang Kohima. Taowe me teman phei. Teman phei Nyanao K Honya, ya, sa teman special guest pa phei ongpu. Nang o mong bu mong mana. L Mankap, China L Mankap. L Mankap, taowe me teman phei Pache Mantung, Mon, Mantung. Taowe me teman phei China Mangai. Taowe me teman phei Nyanao Laiya. Taowe me teman phei Pache Y Pongsing. Tena buchong pa. Taowe me teman phei China, ya, T Mantok. T Mantok. Taowe me L Tungna Kohima. Hatüo Kohima pa ne chila kaja. L Tungna. Ano S Lungmong. S Lungmong. Okay. Amai hu ya, sa phapu me ye ompu. Ipu ngoh kema next me teman hake nam nolak jingne nganglak, iyangpu kih-e. Moilan te mongmei yahnang, pon yahnang, hüyange hatüo Aoleng mo kaiye, moilan jingne üyin jinlaopu, moimanpu, Aoleng mo ne menge tampa. Phusoi. Thank you. Yelakpa, teman phei Associate Pastor Youth kaiye, yong mei lamlo tamyangki, hüke sheyange pangyu-a shinglak jingne. Ngaiwange hatüo phei sheyong sheyong shipu taitam tamyang ngohnang, tüokhei me teninge pek phapu, ngaiwange hatüo phei shemeipu hilo phalak tüokhei me. Tening yejam okpalan, üpong yetao ngohpalan ngaiwange hatüo phei sheyong shejamyange, hatüo phei shemeipu hüngao yahlak jingne numan tam ngoh keo shipu, nanpeang ngaolan-a jaitamnang. Sa teman taitam te lei iha. Taitam number 3. Hemwüng ümei loklak. Indigenous Band Tanhai sa iman band te hipak ep tamnang. Taitam me mongham me pha angpu kih-e, Indigenous Band Tanhai numan-e khunge, linte pei hipak mon numan hüke hongli mongmeiye müktishiwa tamme peipu band ümei ja ngohnang. Iman-a yelakpe Hornbill Festival ngoiye iman-e hüke, iman participate ne mengyang phei band ümei ja ngohnang. Tenyih-o yelakpe numan-e longkulong kahtalan tangme, Aoleng Monyu te takhei laiye numan-e yo ongmeiye, la i mongkopu phei numan-e hempeng ümei yahpei tamteki, yelakpe numan ükhong te, yelakpe hüke-e, üyin ümei me, yelakpe ükhong shishao me, longkulong shishao me, hüke sheyange, longkulong chingshao sha yeji, Konyak jatnyu, Naga jatnyu ngoiye numan hüke hongli mongmeiye, lokke ngohlak jingne yelakpe, Kahwange numan üyin ümei me angtam she-o shepu, mongmeipu ngaolan, yelakpe paowe jai tamnang. Thank you. Sha yelakpe, taitam te leiyi ha, taitam number 4. Mongmei ngao ilak, Yinjiangpa. Sha yelakpe, Yinjiangpa te mongmei ngao ilak jingne, hipak ep tamnang. Hello. Hello. Ama kangsam phala angpe, lagi maope, shotjing woipa. Kamteng, Women of Pastor woyong le, tüotiang palan. Ako woinye woyong le. Ako woinye woyong le. Tüotiang yulan, youth pastor, woyong le youth, Tanhai student president pa, woyong le student lan, Kamdeng Wang, Kampura, Yalam Wang, Tanhai Wang. Hama apong tenyih peyok telang mongmei le lape. Peyong le kenyeng na tam. Watsu gang, hal tekok pada keman kem mongmei ha. 2026, Happy Aoleng. Happy Aoleng no pis yang lai kong tha. Aowe nga, menyong ni apu she apa chen ma. Apu she apa chen ma menyong ni a, gang la ma be ong le to bum ten ngo be tong. Ala nyoi Konyak Student Conference ngai phei ma, Job ta ma. Sanbak ta ma la kha she ile, April 1st ma bo 6, ni gok la kha ile, ala thugong wang ngo de. Lama, khawang ba la bo, tari gok la, mama ni ngo de la nyoi, te ni beli si bu ba ma, terang important ni. Lengnyu ni, se ong la, ama moha pe, ok pe, lok pe, Gym indigenous sports ngola ba makam la, ni please ba ma, ni ayong awing, ni ayong ni yang yang dai. Tho, no mana, kaman lai wada, thengau, asan yali, mai la pau da, asan mong mai be. Ayong la indigenous, kemdeng indigenous band lando e. Thau dong la, ala, igak la lok sele la pai wada, mong mai ngan dai. Kadang bangun teman yek te, gadok te dam, mo suat khen khen dam, invention ngai le, invention yang le, khen khen mot ngai mot mun le, mong mai we. Awiang bua, kemana te nyek nau lam bua, mata tong nung nyek bua, yong le dam, gadok te, keman, kai halia, kai ong le, menyong ni ma wang wan, te ong la, kede yup su, kede kem. Spirit ta, kede kem le ngo bu. La yoi. Te ni kani, with the coming of Christianity, keman pu gang lam. Abi filter nyang la, kemana jim geng le pau koi, kai halia, kai koi, tai koi, kemana hawa hagang le yup kai. Hapa season, hapa langbong a kai halia mei phao te yong New Year kele keman celebrate nyong te. Awiang ma kemana da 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 kemiang jing lang te. Yong le geng le ngo bi mo tho. Kemiang da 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 kemiang phao ngo lakai kini matang le. Kemi tiang le. O ta ihupa. Kümdinga, kümpu ite, tata te ühünglak wan nata. Üyongle tata te biswas me nyange miya tingnyang ngoh ta. Ipa küm ite, üna nyoi, tenyih, ami, Tanhai Student Union, she youth lan-e thatte gümmi program ma tenyih, matangla gümmi ka-a, ayu tai kha. Keman youth lan goyongle, keman tenyih matangle, tata te ühung langwanda te yi tenyih matangle ta e, la nyoi keman kümpe gümmi a, gümle pa pao kha. Ile i ngema tam seja seja ja bu kyang kemana yi ile ba thawa. Mama nyi nying da. Kami mot ahung lang bu yi te te la. Mama khu wa la la ko ji mai. Te mi. Tenyih ma program kai la la keman kem te le khao ja. At ngam dai. Oh, kemana FNT tak pu tung kem tan ko dai. FNT kemana chim yu si bang ka kemana mi chat phei ENPO a some 70, 80 years gap development mot moi, education mot moi, tanang gap ong yu bu. Hala nyoi India de yu bu le India kiman thangdi tanan phan. Thao a yu bu le tak bu. Hao keman thangdi ngo dai. Keman Eastern Nagaland jimne thap sethiak ku yidai labe. Lami a mo ding yang ai. Thao mi FNT meng tak loi Naga, khasa Naga lan na keman da second class Naga nga treat nong yang ngo ba. Kyang ka mamang funding yoi mamang lahai de la yu bu, ha bu. Thao gami keman na mi mo jok piang ka. Keman da second class na ye le, thao third class, fourth class is sometimes treat yang ai. Kyang a keman da pai bu mo da tu nu ma la kong pong. Gami tiang le. Teng da pai bu development fund yang la, mo yang la, teng ngoi ba la ne. Ka neng le, ta da phei, thap sikhiak le, ying la kai, ying la kai. Wang ba mo la do, kam ba mo la do le, check yang ai. Yong le ying la mo, thap ka ngai. Gam dang dang thao Jubilee gang bong, yang a, keman tem, thap sikhiak le. Ale, chu dei mo yang la. Mot ma yang la, contribution yang la, jim yang la, ale le, apa Jubilee. Lang mai le tanang teng keman tem thap sikhiak le. Tenyih matang le. Awi kan matam le, ying le pao la, teng da request ang dai. Thao. Tam youth lan tam iya ha ba kemana. Our preserving our culture ide. Kami tiang le culture a apu si apa tun mo bu culture hi kema seng bai dai. Kami tiang le yigak lo bai tun ba ka. Kami ya kemana giang sepiang man thai yi le kemana chu dai moi. Kemana ngung bu mo to moi. Eong le action moi. Menyo ni kemana tara le Lungmei lan na chege gang sempa. Ami, yang sepiang mathei ye la kemana ami. Action yo geng kuma, mai bawai. Yong la culture la, khuang ba theng manyang sa ni is identity. Ami, ang lak tetang important. Keman, ami culture ye ang matang la keman identity de. Okay, ang culture ma, nyong mo ang lam do ide, yang sepiang do ide. Eyong la, most importantly, ka, ma teng ka, yi chik long bong. Thao, kem teng mo ngo lan nai siong bun na ka mes ingan dai. Kem teng ka lak matang lan pa identity dai mai. Yang a. Identity ngo lak ching da, yong lan preserve yang lak ta kemana. Lang phe tha le, organization mo, te mong mai dai be, yong tam. Yak le, tam ngoi lak semak ngoi, la tam nyang ngoi. Yong la khekem da. Kemana mental development khawang nyang long pung yang. Chu dai ye mai bang ga mo chu ka develop nyang ngoi, kiem tu ma lasting ye dai yang. Yang a materials develop nyang thu ma kemana, keman chu dai. Keman idea, keman develop nyang ai, advance nyang long bong, ke bai masi mo sekat. Nyang kena si lasting ngo dai. Long sem ma, kenyak chu dai ye mai utang ko ma, meaning ye dai. Lao sem ma, chu te te lang mei, khenyak ta ngok si me, teng ding na hiang ding mei. Hiang a. Kuman kem, tenyih mo wang le. Teng mei lak teng la chap mei lak teng la le. Nang le pao khao te le, ka anok la, kan be. Thank you. Kaman phei yilak le, special guest kai le kaman. Ogieng, chimba si le kaman dau. Taksa lai le chimba kai tak le be. Kaman cheng lan kaman e. Yeseng op lan kaman e le. Semei le tuan le paolak teng na mi ka ta tam dei. Ung le khe e. Secondly, lungkunung teng khau a, chikala mei le pao e. Chimi lien be san bak tiang le yi le. Tini hami ogieng a. Kaman phei, guest pai tiang le. Saying goodbye to the old season and welcoming the new season. Alang ba de, goodbye si yang a, ala ba de welcome ne miang bu season se. Ibu tiang le, kaman a, tini bu tiang le. Hami ogieng, New Year. Hami season kemei bai bu tiang le, season ken bai bu tiang le. Lungkunung mei le pao khai mi, kaman kem bu hami mong mate ang khao de mi. Lungkunung hami tam dei, ung le yilak le kaman be special guest ba do. Chimi itan bu tiang le, wa chigang miang la nyui. Chu san bak, mama nyui ding ma, mama sem kha ma, tam lui, busy nyang mi, busy schedule san bak tao dei. La nyui, lungkunung a, nang gong mong nyang dong da, lungkunung youth la na, lungkunung student la na, nang nyang lam du ma, ai, pha kha ma da nang a. Lui hung li la le chiang la tini, hami nyui ding bai bu ding de. Yilak le, nang khen, nam sem family de yilak la ha gang, musman lao de mi, lungkunung a mong mai mi hami ka, ta tam dei. Hau tai dam nga de le kha. Sekolan, Puhem, Loklak, in charge, Nyuima, Phiangna Yanhai, hei, Nyuima, Ulim, Yalam. Sa yelak pa iman de, hibak ep tam nang. Nama ni kon ko hau. Bu me me ni na tong hok khyang ai. Kiman ha ta tam dei. Hello. Kiman ha ta tam lai mi ami ha ta tam dei. Hau kiman loklak. Kiman ha loklak lyrics. Hello ngo dei. Teman asei yungwan pa de menyong ha yungwan pa moiman pa. Tenyih peipu jingten lungwang manpa ha, nang enpu ne yahpei, nang peipu e lungkunung jingling tampa, jongpu jilalante lam epe tampa, nang wanghinyu toiye lungkunung te ti tampa, yungwanpa nang üyin te moiman shi, jingten lungwang manpa ha, nang üpiang ülek meikei, üngöp üwan nang mepu ülek hahne hetnang. Amen. Sa iman-e loklak kema tong ngohnang. Nang wang wanu pongpa nang. tong. Yinba, yinjengba, chief guest te teman, iman kaiye take leipu yong meipu, hem ümei, yahpe yange, yelakpe mongmei yahnang numan üyin, toishao te yelakpe Kahwange jinte moiman tamshi. Yelakpe sha taitam te lei ha, taitam number 6, Aoleng jeng ilak, Pajei N Tungna. Sha yelakpe Pajei N Tungna te hipak ep tamnang. Moilan te, Aoling mongmei salam, tüo sheang tinok noksapu hatüo ngao jaine tamnang. Tenyihpu jongpa, ünyu chief guest, Anglem Youth Student Program me attend ne menglak jingne she peipu Longkun Nohong kahtalan. Town jila me ngohpu yekheyalan, Longkun Nohong kahtalan. Konyak Aoling monyu jaiyange numan peipu te mongmeipu ngaolan wangne jaine tampu-e. Ngaolan i tai shime. Sappe yonge ngohpu nyulom palom, nyayong chiyong liyange, nyupa mah teiye, mükphi phei ngohpu Longkun Nohong, tawei tawa, nyuma khahalan. Konyak Aoling monyu, Longkun Nohong-a observe ne mengpu te, mongmeiye moilan peikei-o she üwangne hatüo ngao jaine tampu-e. Taowe tenyih, numan jilalan-e yahupu kihpu program me yong me, taowe temme peipu-a khonta ja taowe yahlak. Hüyange Longkun Nohong hangke pei, kahtok kikeng hangke ngoh, phante yaochong-a hangke ngoh, taokak-a hangke ngoh, apu apa iman-e kape wümpu yemyu-a hangke ngoh, hatüolan she i tamlak she taiye angyangki. Hüyangpoi minute ja hei nyi ngaokei shipu jingne, taowe minute 3 ngaolak jingne yoppe toe numante hipak yunang. Numan-e monghüm me pha angpu kih-e, taowe Aoling monyu jang-a, adha khonta ngaolak, chingpeipu-a adha khonta ngaolak she taiye peiyangki. Hüyangpoi, numan-e program me ma phangpu ngiwante, hatüolan lili teman lili junlak khei, taowa minute 3 ngaolak jingne ngangkenang. Hümi apu apa yeman-e, hüke lok ngohyangki. O, tepe lungkhai, hümlong kengtei, yangmam ya, saje pangwao Aoling ha. Hatüowa tenap temante ngoiwuyang, mongmeiye moilan honglipu phei tankei-o she tao inang. Teman apu apa yeman-a, yashanlak ne okke shange, kapu wümpu chingshao ja ne ngohnang. Mi wanjing wakjing kongan-a long me tapu ngohnang. Üli ying me tapu ngohnang. Hüyangpoi, Longkun Nohong teman kahta, yingnyu tang kaiye okyange tapu, yong yingnyu me tapulan ne ngohnang ja she üwangne tao inang. Teman apu yeman, ülam kaphan kaiye okyange, longphang phinyu kaiye tapu-e, yingnyu kang kaiye ok, phi laipung ngoi. Tüonap, tanhai Longkun Nohong apu yeman-a, te phi yin me, angjat angli ongwante, tanhai teman apu yeman-a, üwangne kem, tüo jingne, jimpalan-e tanhei, tanhei she nyikpu tanhai she apu yeman kapu wümpu min üwangne tao i tamnang. Te phi yin me ongpu-e, shemu shinyangpong me phantep, Aotung chinyangpong wonlengkam pang kappe peiyangki. Hüyange tüome chingnyoi yemeipu jingne, momeng hei longnyei nyi wuyange, laisho shopu chinganglong me wangpeng haja tok te ngoh. Tunyu ha müktakpu me ching yanne tai. Hatüoke yengohlak yang she iye, ha hakhong me chingnyoilak. Hüyange tüonap, apu yeman hamjingpu-a, Inji inji yingohlak, ükho ongko hei nyoilak. Hüyange tüome, nokjing yi saklak. Hatüo kih-e, Longku nonga chingnyoilak she iye. Tenyih, temante, Aoling monyu peiye ngoinangki, ha khong me. Moilan mongmei ha. Apu yeman-e, Aoling monyu, Aoling monyu. Likyang peli shepupa me ya ngoiyangki. Apu yeman-e nyikpu. Apa yeman-e nyikpu. Teman chingshao kahtalan min me nyikpu-a. Likyang ja shepupa te hatu le shemenyangki. Nyi shepu me litham le shemenyangki. Kei le shemenyangki. Aoling le shemenyangki. Lingha le shemenyangki. Phonglong phong le shemenyangki. Lit-a le shemenyangki. Powa le shemenyangki. Pangpo le shemenyangki. Hala le shemenyangki. Munyak le shemenyangki. Pungmen phungpu le. She, likyang pen me nyi shepupa te, hüke mene chingnyoiye. Teman Longku nonga, hüke ngohyang puyang she, numante tüopa jaine tamnang. Tanhai Longku nonge, Aoling monyu-a, hüke-e ya ngohyangki. Nyih lüm mong me, Aoling lak jingne she, likyang peli shepupa, li me Aoling lak jingne she, phungli mong ongpu phei, aopongpa te, nyih iya, li iya, hipak iya she apu yeman-e, hüke-e, yonge khi khote, hüke-e namno ngohpu ju me. Nyih lüm shepu mong me, Longku nonge, jeppi yangki. Üwangne, hatüowa aopong nok-e tep wilak. Hatüo shao me aohe-o tep yewilak. Hüyangpoi aopong nok-e tep wilak. Pangnyu ha-e, nyih lüm mong me, moilan-e tep wilak. Hatüo shoyange, panyu jiya, tanji jiya, angnok tep wi ne talak. Angnok tep wi ne tapu-e, tep wilak. Hatüo shoyange ongpu-e, iman-e keiphung yonglak. Shaojong me keiphung yonglak, angnok nokshao me keiphung yonglak. Hüyange hatüo shao me wipu, panyu wipu, tanti wipu, wengpoi, hatüo me Aoling monyu peikei. Hüyange tüome hongli mong onge, tanti panyu shekolan-e hatüo me hemlok hemleipu phei, wenyik ponlam me, teman apu yeman jin me ngohyangki. Üwangpa nyih, monmak shekyangki. Üwangpa nyih monak shekyangki. Monak shekpu-a, angnok te üyong üphak üphalak. Monak aoshinne shek. Hatüo üyong üphak-a ao yephalak. Nyi shepupa, lingnyu nyih. Hatüo me, moilan-e, ak, mahao, shemen lampe, okke shangpu, saka okpu, shekyangki. Hatüopu-a, üyong-a angnok te pei ngohyangki. Kahawamnyulan-e, aoha shekpu, hatüo üyong nehoi, angnok te peipu hipak ja ngohyangki. Nyih nyi shepu nyih, jingpu hu-e, akshak-e, hüke-e, mongmeipu phei, ha üyinge, ngohpu, teman-e, jainang. Hatüo Aolingpu-a, lingnyu nyih, hatüo me hemlok hemleipu phei. Panyu-e, tanti te lok ong, tanti-e, panyu te lok ta. Wanghinyu nyippe, wanyik wanlampu ne, iman mongmeipu ne ngohyangki. Tüonyih, mata tongnang, tewei tewalan-e, nyeyong chiyong te, Aolingpu üyong ngohyangki. Aolingpu-a, üyong üphak. Hatüo hanyange, nükto pen, nükto nga, nük-i nükshao phei, hayimante lilupu, Aoling monyu ne ngohyangki she, iye teman moilan-e hüke jainang, ünyo hüke ngohyangpu yang. Hatüo Aoling monyu me, wanyik wanlam me, hayinge, mata tongnang te nyikke, nyeyong chiyong te nyikke, mongmeipu phei, hatüo Aoling monyu-a ngohyangki she, numante hüke-e jaine tamnang. Hatüo Aolingpu, nyi-e hipak me, mata tongnang te nyikyange, tüome, hümi-a, jokke ngapu phei, pu-e ünne, pu-e laiye, hüke-e ota ma hei ngohyangki. Hüyangpoi, tenyihpu teman ju ja meipa, hükepa ipe, Kahwang tepa minyongpu phalak wongpong yang. Tenyihpu, hatüo teman Aoleang haopu Aoling-a, hatüo Aoleang-a Youngwanpa te phaha, jinlalan. Temjing kahtalan, jinlalan numan-e üngao meimei jaiya. Teman apu yeman-a, manlam ngohpu japa konjong yengohpe century aoshin ja taipu shi. Tenyih, jinlalan teman moilan-e, konjong hei manlam me jamshe yahlak jingne, nganglak jingne numante jaine tamnang. Temjing kahtalan, manlam me taowe kongwang teke, konjong Youngwanpa pu man tüo. Tüokhei, hatüo jin me, Konyak Aoling monyu phei jamshe, konjong yahlak jingne, manlam sha yepe, konjong-o yahlak jingne, ngangkei she numante nanphengpu-e. Hümi apu apa yeman-e, ja ja te, tei khahpu phei, hatüo Aoling monyu hema lokke ngohyangki. Hüyangpoi tenyih teman jinpa ma, hükepa yepe, Kahwang te müktishiwa minyong hempa loklak. Ünyu hatüo Aoleang-a hapa kih-e haokema meilak. Hüke lingpu ne meng kema Youngwanpa teman phei ome ngohlak. Hatüo o, hatüo shaoshao, hatüowe kahshih peipu yeje, nang mongjang me ngohpu-e kahshih pei tamnang. Hüyangpoi, hatüo Aoleang-a Youngwanpa min me jao tamyange, Kahwang müktishiwapu me, jonlak yang she numante hatüo ngao i tamnang. Üne, Youngwanpa tokphei me taang, Youngwanpa shao me angya. Nange shao me takem, nange Kahwange nang tokphei me ipe nang shao me angya. Longkunung, tenyihpu, Konyak Aoling yo, moyang phei me peiye, ja ja te tei ümeng winpu Aoling monyu ne meng ha. Ja ja te tei kenpu, hatüo monyu ne meng ha. Kahwang te nyampu, hatüo chingshao ja ne meng ha. Kahwang te nyampu ne meng kema, teman-a shaoyi khao te tailak. Hüyangpoi Kahwange tokphei me amyange, teman ota ma hipu ne meng kema, teman-a tokphei me yilak. Mi Konyak kem ye yo yo oklak. Tüokhei, hatüo Aoling monyu me peiye, teman moilan-e ja ja te ümeng minyange, Konyak phei jamlak jingne, hongli mongongpu phei, Kahwang shingpu me, chingnyoi ha-o she numante, ngao tüome langnang. Aoling monyu kaiye Longkunung te moiman tampha, pushoi. Yelakpe monghüm-a, pha angpu kih-e teman phei, pa je tungna kaiye, Aoling jang, yong meiye takke leiye, yelakpe, jelalan teman jingne hatüowa yo ongpu wongpong ja ne ngohnang. Hüke sheyange chingshao ja me hükepu pungao shingyange ngohpu lungmei ja ngohpu-a chingshao jingne hatüowa yo ongpu wongpong ja ne ngohnang. Tüokhei yelakpe jelalan teman aope wongpong ne mengwante, teman üpong yetüowante üpong tüolak jingne, teman tongwante, teman yamwante, nange khoye nyüo tamlak jingne, yelakpe hüke üyin ümei me yelakpe Kahwange nang üyin jelao shangshao-a lungkolung chingshao jingne, teman tanhai students, youth jelalan jingne, yelakpe hüke-a pungao nyüowa leiye anglak jingne nang üyin te yelakpe Kahwange jelao shangshao angtam sheo shipu yelakpe mongmeipu ngaolan paowe jaitamnang. Sha yelakpe taitam number 7 te lei yelak, taitam number 7, wonhei wangpu hipak she ngohnang, hatüo wonhei wangpu hipak she aope yapei, hatüo me teman tenyih tamtapu hangshin ne teman-e items, games ne mengya, pulang hem ne mengya, ülao hanghipa ngohyapei tao me ngohlak, tüokhei yelakpe. Sha hatüopa taitam namnolak jingne teman phei Associate Pastor Youth te hipak ep tamnang. Moilan-e ja me jaipa participant lan, üno pangnyupa teman moilan-e, hatüo ja me jaipa. Mia teman-e media me phayangpu kih-e, sha teman won wanglak, lok leilak, she minlam vi sequence. Mia teman-e media me pa phayangpu. Hüke ngohlak ja me jaipa-o temata ngohlak jingne üwangne pu hem loklak. Nyi shepupa me dao cutting hatüo yang manlak. Lim shepupa me wanshulak hatüo fire making. Peli shepupa me gun shooting hatüo la keplak. Nga shepupa me hao donglak. Wok shepupa me rice cleaning ngohlak. Üno nyit shepupa me log drum hatüo ngohlak. Ya, tat shepupa me shekulan tug of war ngohlak. Üno tu shepupa me netanlan tug of war ngohlak. Hatüo temata ngohlak jingne hatüo inang, tao sequence me tailak hatüo me. Hao to onglak-a junior lan ngohlak, yangmalak-a senior lan ngohlak hatüo yelakpe inang. Participant lan ao me ngohkei, taowa list hüke numan-e phapu inang. Yan ha yika mepu gun shooting me, Konpa W Tingom, S Pukton, L Metha, K Matpai. Üno dao cutting me A P Kayong, K Konpa, K Tingom, M Mantik, C Lemkai. Fire making me W Kaipong, K Longkap, M Mantik, W Pukton, L Metha. Bamboo climb me teman phei, bamboo climbing me L Yanyak, Y Kaipong, W Pangom, K Metpai, Y Yansang. Numan hatüo team ngohkei. Yalam i kangpu gun shooting me Tingsen, Wangngai, Pangdeng, Phengwang, Methang. Bamboo climbing me Wangnyem, Ngangwang, Daniel, Tungnyei, Nyangpong. Dao cutting me Tanmei, Pulei, Tingten, Methang, Abraham. Fire making me Tono, Halong, Tingpai, Songta, Pungnyei. Numan-a ao me ngohkei, hipak-e teman-e janglak. Üno hatüolan local ye, won wange taishao me pangnyuha ta hatüo ngao ja ngohnang. Hatüo wu shapu mong me ao hiu ta ongkei chingmei lam linge, hatüo hangne ipu shi she ma teman ma ya pha ma, isi ke ma jaja pa yong ras ma ma she yang wu phapu ngohnang okpu shinne, üjai me tang ülei keyo she, hatüo inang, üno noksa yippalan, video yahpalan, haiye tia an me, tangshim group me tüokelak ja, tüokhei, yonge shangnyak u ta ngoh, media team yonge team ta ngohnang jao she hatüo yelakpe itamnang. Sha teman-e pu hem loklak, pu hem lokpulan te teman-e minute 10 10 phanang, hatüo aope minute 10 ngoilak kei, whistle winglak, hüma numan-e laklak yang she hüke team kei minute 10 mong me hangshin loklak, hüke lok keyo she, hatüo pu hem loklak lante inang, üwangne pu hem lok-a, numan aohipa üwangne loklak hatüo ningne yeta ngoh, teman rostrum shao me yongpu teman, right yikao üwangne lokkei, üne left yikao nyi shepupa me lokkei, same timing phalak, numan-e hanghipa lam me yahu hüke yahlak tüokhei. Üwangne teman hem loklak, hatüo wone wangpu lili jeng japu eplak jingne, tenyih teman phei peipu yinjengpa lailak, laiyang hatüo nyam te lim me shulak, teman moilan-e yakhok yange tenyihpu, hatüo games and sports hatüowa, hatüo me wanglak üjao she inang, tüokhei tenyihpu yinjengpa lai hatüo nyam shulak jingne yoppe to tongnang, at least President Mao tam. Ulan yak bago kayo. Hello, check. Hatüo right ji mepulan üwangne lok pha minute 10. Tüophei me whistle wing kema numan-e lak tüoh. Simon, itu tu belum na, stage belum na. Stage belum na. Ini ni. Longkun khongma wandau poile mau he meyen hei meyen. 1 to 10 ma. Hakpa, solid nyu hakpa, yung ini. One, FC, FC. Eh, biang one awi si. No, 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 one ada gini. Arpung hao. One asi. One asi. One asi. One asi. One, one, one. Oh, one, yes. No, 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 two, two. Two. One. One. Two ah, two ah. Oh, no, no, no. Number 3, 3 asi. 3 bau. 4, 4, 4. Iya, ambil. Oh! Ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo, ayo. Chief guest ba, ngai na mai rao. Chief guest ba, ngai na mai. Apang ma de, ma sing sing ko. Heo, heo, heo. Yang ai lo. Bep, mai da. Heo, heo. Tanya heo. Heo, yang ai lo, yang ai lo, yang ai lo. Yang ai lo, yang ai lo. Mama colony de chair penyang mo ja. Chang mo ja. Long good, long good, kayak gitu. Four, three, two, one. One, two, three. Okay. Kong da kawan pai. TNSK. Best of three kaman hala su. Chalo, chalo. Okay, okay. 2026 Aoleang Festival, tug of war win by Tongsang. Thank you, thank you. Program ma ni tug of war, men tug of war ma tu champion, Tanhai Village Council, teman kam ya ba mo kau. Tug of war women, na, teman bibine, TNSK, ya ba mo kau. Kawang hal ta tam dei. Tao kamana. Program number 7 ngomi, wonai wangpu hipak te ngomi. Lui mei le, ta na yi thai le, lui mei le tuan le pe ding da. Participant lan, naman da interest yang le, mama mei dam pha lang mi naman a, ayu yi thai le, ayu go yi le, lui mei le participant yang ding da, naman da yak le manyong pha mi ka ta tam dei. Ngai gang habe semai le, kaman dam hala participant yang lak teng da, kem le ta ni oi mi, mong mei mi, hiang kau, department, society, colony naman kem le mong mei mi hami ka ta tam dai. Hau kaman program number 8 ta lai kha, program number 8 ma, mong mei ngau ilak, President TSU dong ore, limi thau ma ta tam mi ka ta, hau kaman program tan mung yang, kaman, la la pe mi program khung ma, khakam ba thau tai tam ta to re gimi ya, Yalam hiang, Yanai hiang. Hiang kau anyi ya, khamhung lang odai, hami khamhung mi da kaman chimdi la we kaman tam lui, siong bulan kaman a, lai li la dai gila nyu gimi di nyang. Khamhung mi ma, pong kam hung mi, mong mei du hung mi, mong miang du hung mi, yung du hung mi, sap du hung mi, gimi khalam khalam odai, gimi ya tenyi wa mi apagam, kiman khen mo ngo bu kai le. Tenyi kaman video ma, kaman mak ngan le, kaman chengan ha galan kaman a, copy nyang le, record nyang le, ang ban nyang ma, phei ma hami kaman da lui gong bung nyang lak ta ngo da, gyang a short ma, gyang ma, khamo hung ba ma da kaman, village general ma yite le, kaman kem bu ga ni mong go la thau crowd ma ji mong la be, kem Yanai hiang dong ai, Yanai hiang ma kham ngo dai, gimi ya Yalam oi gimi hong ai, Yanai gimi hong ai, gyang a, yak le, participant, along with participant, hama chimong la be, kaman thau Yanai hiang dong lak teng de gimi ka ta tam dai, ung le, gabe tam da, Yanai hiang dong ba le yong ai, u palan u kai, Yalam hiang kau mami, Yanai hiang kau mami chima u palan participant lan, naman kem da nai, uk tu uk tu ngai, Yanai hiang chim nui la be, Yanai hiang ngui ai, uk palan bai, to mi khonyak lan, kaman pang nyu lan, uk palan bai kaman follow yang ai, ong le. Yanai hiang ngui, Yanai hiang ngui ma, pan wise, hiang wise kaman ha, gele competition pau mi, khamong le, kaman competition gele tane oi mi, gemi, khakung da gemi ka ta tan dai. Again tau program number 8, le kha, program number 8, manyong ngau ilak, President TSU. Tau President bare bak ep tam dai. Okay, kaman kaman nyi mai. Nyi mai. Acha, mong mai dei, ya san mong mai dei, kaman. Hang ne yup la dan bagala, san bak khamai ma kaman kam bara hala. Chu si wan, kaman yup bara hang jeng la nyi khamai. Kaman ha ka nyi yup bagala hang khak thet pha dam dang na, khawan ma ma kaman kam bu, hang da manyong pha ra mi, pang ya ra la tat nam dei. Anyi ma ma. 2026 ogeng mo, chicken ngo ha ra, youth si student ana, ka chong la paung la. Sanbak ano la ngo la nyoi, kum deng khonyak to. Guest of honor na nyi kha ra, kaman ka sung dema, kaman bai respected engineer, kaman bai Engineer K Tingdan Moi Konyak, Executive Engineer, Power Department. Kede kemane yup se do bugai le. Yup se do bugai le. Kemane sanbak ni. Yasan bele keden. Sanbak phala tam bedeng na. Youth, tanai student, ang le, wang agui bu tanai. Citizen Konyak lan. Heko, lungbai, nau. Agu, keman kembu nang ne mongmei beo da hami. Mongmei buga, tam tam dei. Khuli lak tam i dei. Keman kembu sing dei. Mongmei be da kembu ilak i dei hiang a. Keman kembu mongmei bu. Keman kembu hami ba. Keman dei. Yang ka da kwa la tam tam dei. Niang bung bu le keman dei tani. Wang, gui le. Nau, lungmei. Ibi de le kam bu long bu nong Konyak lan. Niang bung bu da pai kam bu dang na. Mongmei be Konyak na. Hami program ma. Jike la ga ra, naman da, tweaking, tweaking le, niang bung le, cham pa bung pa ra, keman lai yang bu le. Awin, ayo Konyak le, donors lan. Sing ngan ma, chudi mong jang ma, naman hala cham la bai. Yasan mongmei bai, hama khu wang la keman kembu, mui lak san mang ma, hagala mun bai ngang ma, chudi kan mong tang na, nyang la ba ho ra, yulan man ma, student man ma, hala idam bai, mongmei bai. Tau keman pai, participants lan man mo dei, gelan wei. Tweaking le keman pai, guest of honor. Hala, ke mongmei, keman pai, mongmei, kha ta phung le, man me hengau phang mo dei, alan po, hala i tam nang. Yan ai lam, keman nyik bu gela, hengau ani ma, heng mang ba ni wing le, teng mang ba wing le. Yulan na nyik bu tha, yi la niang bang mok, niang bang mok tam bang na, mongmei bu gam do keman pai ting ma bu. Chief guest bai. Yalam Pando, mun 5000, phalong orei, gemia. Okay, yapok kuka. Yalam yang de mun 5000, phalong orei, yana yang de mun 5000, phalong orei, keman pai, okay, yana yang nung no, yapok kuka. Keman pai, nyusi malan, anyusi, anyigam, naman, anyagam, naman dang noi, mun 5000, keman pai, guest of honor, la phalong orei. Ema, jingak la tamoi, keman pai, special keman nyik mi, kemdeng mengo bu unique. Mi ma yidei mi, kalam ta ngo mi, phunglak tang da i bu gela, indigenous band, nyik bu gela naman doi, guest of honor bai ngun 3000. Hala ila, keman yak tang ngoi ngorai, thau keman naman da tweaking tweaking kam bi kap gela nyoi tia, naman da keman hala heno wanyang hamara, hala tan nam nong. Ama thau keman kam rising ngo bu lili ya, hami ma, tan mung da ko final result hala phada mai, ung le, thau keman pai chairperson i gak bu gela, hama bu keman paru ba yu pai, munyung pha le yu la tan la, hengau ani, keman uk la, kukung ani ong la chim ba, heng uk ai, uk tan ong la. Ami mango VIPs lan, chief guest of honor, wi bu wang lan, tikon lan, pumenok lan, VIPs lan, donors lan, keman da cham se bong lan, ayong ala be keman da nyik bulan, delana, ami ma keman da, api bu hasileng, tam da tamoi yup se kembu lang la yanak tang da nyik ngore hiang ai, atu yi thai le, ami da naman, deng da kam se kalang omia, ya la ta boyo tha, ami, lungmei lan do, kenyeng da. Naman da hala, ta dam dong, teng mengo bu, head of department hil tai ha. Ema, anu hala gua thama bu final, hala result, phala dam menang. Keman bai fire making ma, Pasadei, Lungkap. Kami ya fire making ma, ok long ore kya ke pailak nang na hala tap namong. Ami handover nyang lak nang na keman bai, youth president. Youth president. Gun shooting. Gun shooting. L Mata. Gun shooting. Lai puma L Mata. Thank you so much. Kadang dan japa ko kau. Okay, ma, kawan bai. Tug of war. Tug of war ma. Winner, hekolan, winner ma, TNSK. Okay, tug of war, tug of war winner, men, Village Council. Anyi ma ma tamoi, folk traditional tamoi, yalam lan, ok belan, tamngai. Anyi munyi ok punya. Ok, ok. Okay. Puhem lokpu anyulan, naman deng participants, ami pida pai. Indigenous band. Chami ma tau bu, pairong mi pole climbing. Pairong mi ok ba. Mat pai, mat pai. Oh, no, no, no. Hak mi ma. Yang ba kai ma ok ba. Konpa, Konpa, Konpa. Paji Konpa. Okay. Thank you. Hey. Ani ni oklak one yang lockdown hong lak lan. Hengkau tabung ai. Thau ko kha pun na pastor ba de yublak na san bak phai ma. Alai dam de ba ya san mong mai be. Khabang ma igak pugla. Kaman hami program na chigila da mong thang la ya san kaman na chigi ngoi da san bak short time ngo bugla nyoi. Man ma kamyak lan, kam deng kamyak lan na. Cham se bong bum ma. Alai ibu gai la program tadang mai le. Si me ya ma dam badang na mong mai be. Ham ma khung wang la ngai ni sim ni. Ngai lak chu wan, chu si wan moi hak le. Cham se bong pai. Mon bai ngak ma kaman kam bu. Tham si kak ngo hau da. Student man ma, youth man ma, teng pang ya man ma mong mai buga. Alai dam bai. Participants lan. Ayon, hami program ma participant yang la bai. Pai bulan, mi bulan, tengkau khunyak lan, longonong khunyak lan. Kam bro, hami program kai le, musaman tam thau ra. Mong mai menyong ka bu hari dam bai, thau igak bu le. Chimi kamana, hangau phala pau ma, yi phala, um mi khunyak lan. Ung la kamana, khakam ma phai ara i lan, khatam ngore i kheng ai, halan da tam hangau phalak tang da, yigak la youth president, presentation committee da tam oi, ka da tam no. Kaman pai, um lungo bu kaman respected Tanhai Baptist Church Pastor, tama yong lak tang na request nyang tam. Thank you. Okay. Akung pang nyua mong, sang jing ulak ina se inang, yimai bu ba, akam na pha wi je yang wi special kata lan da, akam na hadau ki pha bu ngonang. Teman hadau singnang. No, tum jing kata khai ma. Next ma teman pai, Your Majesty teman angpa, hadau ki yong lak ina se, ngau tam nang. Mong ma yanang, aniu yelak ba teman pai, Your Majesty teman pai, panyu angpa. Okay. Thank you. Aniu yelak ba teman pai, last but not the least, teman pai, yalam angpa. Yong lak na request nyang dai. Thank you so much. Hami program ong bulan kam bro ha musaman ba. Thank you. Yelak ba presentation committee ha ka siang Tanhai Students Union. Hatüo ba hanghi ba hangau tam dai abe yelak ba akung a mong mai bu hatüo ngau chai tam nang. Sa tai tam de le yelak. Tui de ma yoplak teman pai Tanhai Baptist Pumilok Pastor sengonang. Tüo so ma sa i sobu ki a reminder ne. Yelak pai sa program ya wande okpu yalam yikhau, hüke siang a yana yikhau, okpalan, yelak pa temda ngoke, hatüo pastor yup soyang a, yelak pa, okjang oklak, naman oklak, tüo phei ma pang nyua woyang a, ongyang a, teman a kem ne, log drum, teman a, kham hongyang a, taitam hüke solang wanang, tüo khei ma yelak pa, temda ngolak jingne tong aolan jaitam nang, sa hatüo a kem pa taitam, nam nolak jingne teman pai, pastor te, hipak eptam. Tao yoppu hipak ya kening. Sipsi me kem yenang bakan na dai bu chao hiang yen Kahwang. Nang de minyong bu phanang. Nyi nyu hipak amai nang ya salak ne muhi mana tamyang ki. Uba nang de minyong bu pha boi. Wahai wang ching ne. Ayang kata yen ching ne sa nang de tong a tan bu ki nang a. Hatüo ki bu hipak amai cha. Ya salak ne, anhai, pumeinok kahtalan teman te pha tamyang ki uba nang te minyong bu pha boi. Tawei jamshe tenyih, Hatüopa nyihnyu taitam üyong ja temyange, nangte tonge tanpu kih-e, wahei wang-o, hüyange hipak joi wan-o nange khakshuwe pha tamyangki opa, nangte minyongpu phanang. Tenyih nangte yelakpe nang minyong ngampaiye hangshinne lintepu hipak me, pu payimlan hipak me mu jone linge peipu hatüo, teman-e mükshao me liyange linge peipu me opa, nang müktishiwa tamnang hüyange nangte minyongpu phanang. Jao yelakpe nangte yopnang. Ngaiwangpu hatüo kihpu hipak mo, nange pumeinok kahtalan tenyih hatüo me ompulan, aoyin aoshin, opa tenyih üyin ngohshunangki. Iman, teman khongkümpu tangme nang ome, ngaiwang hatüo kihpu ting me, yelakpe nangte minyong phalak jingne she, Aoleng hipak te ngoi she üyin mei me pao anglak jingne she, yanyipu opa nangte üyin shin yu yoppoi, hüyange nangte, teman, pumeinok kahtalan, hatüo chingshao kahtalan lili tangme nange aope-o küm yenangpe hüke pao anglak jingne she, yanyipu opa nangte tongnangki. Tenyih opa nang müktishiwa hangshin lingyangki, nangte minyongpu phapoi, nang mepu shüpshe yunang, hüke yelakpe jai ja te teikenpu, panei pan, shikema nyulom palom, yoiyoi ne ngohpu hüyangpoi, jai ja nao ja ne mengyange, hüyange ja ne mengyange, toishao lili yelakpe hüke wange ngoiye yong oklak jingne she, hatüo tanhei chingshao te nang shüpshe om ngohpha hüyange tenyih, metange yelakpe jai ja te kenpu me, shüpshepu me, üne opa hüke jam jam she linge oklak jingne she, nange yelakpe pao angphao she, nangte yoppe, hatüo taitamlan lili linge taipu jali-e, nange shemeipupa me hatüo taitam sho oklak ne nange wange ngoiye pao angyangki nangte minyongpu phapoi, sha teman-e nangte yelakpe yopnangki, taitam ja jingne teman ongnang, hatüo mo nang ompha hüyange, ngaiwang hatüo kihpu hipak man, tao man tao nang shüpshe phang me teman üyinlan lili te hüyange, nang moiman phei ange tampha she, Jesu Khrista min me yoppu opa nang monge yo. Amen. Yalam yikhao, hüke sheyange sha yalam yikhao ngenang, yana yikhao, sha numante yelakpe, yope topu kih-e yelakpe numan-e oklak, numan okpu, numan-e woilak, numan-e kemjang kemat, numan phei woiyange, pangnyuwa hüke ongyange, ükam ne, kam hongyange, log drum, ham, kam hongyange hüke toi hüke sholak shepu, numan yop to tongnang tüokhei yelakpe. Hem se mama hao. Mui la se, pens ma bu. Himam yo, himam yo. Hemgo, hemgo. Teman hemo. Wina hong wina tale tale hong. Chima kimana yang nan chima abuda. Yang nan hong nam le yang nan. Abe tam hao. Ipare ipare. Ipare. Abe tam hao. Ha? Ha? Hello, hello. Le, chimi tok phei ga mana ma ngai, abu yang ma, tam ngai lak pa, second participant, akong panyu, kasak ika ma, entry hil pe. Ayu gam, wang yang hika wa, chimi tok phei ga ma, naman gala, hong tan ngai lak teng nan, naman da le, request nam ka ta tam de. Kama le pe ngore khang chief guest ma le pol la bung kama gam ya pha, agam phok hau. Ama thau kaman phei, organizer lan de hand over nyang tam de, Mister Pongdang dau, ka rules sing wala de, ami ka system da, ka mo bangai ma Pongdang a sen nyang. Acha, kaman phei timing ai iden. Wow.